Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page, komanso ku Times Radio tafikanso ndi programu ina ya Hot Current. Mu programu ya Hot Current timakhala ndi bambo Humphrey Mvula. Ndakulandirani Mvula. Zikomo kwambiri bambo Wanda Musisia ndi aida chief tina upompa enemus. Enemus gogo jalo. Hayi kumanga tsini. Omaso menanenera Mvula atiliso ndi enemus tabezera zina amene wala. Mujeni mu Hot Current. Enemus bambo George Kasakula amene ndi editor in chief akuno ku Times Group. Ndakulandirani enemus. Tathokoza kwambiri. Chabwino. Tathokoza. Timati tichite mwa mangu kuti tiwauze anthu kuti kodi mu program yathu ya lero tikuti chani nkhani yache. Malawians will not accept half measures. Yes. No. Zambiri zachitika Wanda. Nzotifuza mbele lumabonyera nthawi zonse. Zambiri zachitika. Women imene tukambira naye. Zambiri zachitika muno ngati kuti pamene time kwambiri mponana kuti Amalawi sitifuna zinthu zamasewera. Amalawi sitifuna kuti for example uwuzidwa zinthu ndezinthu zija osazichita. Masuwa na Malawi apeza njira zambiri zosonyeza mkwiyo pa zinthu zimene aona kuti mwina adawuzidwa is their right. Chinaso kuli zinthu ngati vaccine wabwera ayamba uchita ulandira a president advice ndi anthu ena tikamba tufuna kuti zichitike mwachangu. Tose tilandire vaccine ameneyo. Akamba 60% of population tufunika kuti zichitike mwachangu. Ndiye tufuna kuti tinene zimenezi, tiunikire zimenezi. Tiliuze boma. Khani zambiri zachitika poyamba president chakwera ndena kale na vice yawo ena kuzomba president vice yawo kunzuzu ulandira katemera pachinayi. President nkukamba kwawo akuti imene ndiye last defense yathu. Tikapa tosi tikandira katemera, tilandire katemera, tisave zimene mwina zuvekazi tisachite mantha tilandire, tikapanga zimenezi ndiye kuti tapeza defense ina ya COVID-19 apart from uvala mask, apart from usamba manja komanso even ukhala na badali 1 meter. So zonsezi anakamba. Choyisa chinthu chonena kuti pamene president alandira katemera kuzomba panali anthu angapo akuluakulu mdziko muno. Kuli General Nundwe, kuli Inspector General of Police George Kainja Nundwe, MDF Commander, Archbishop, His Grace Archbishop of Blantyre Diocese of the Catholic Church, His Grace Thomas Msusa. Ngakale so United Nations Resident Coordinator Ambari Jose Torres. Anali kumene kulandira. Ngakale so our president opuma Mai Joyce Banda ndi akunyumba kwawo retired Chief Justice Richard Banda. Na also anali kumene timaona pa television akulandira katemera. So kunali chapwa uyimeneyi makamaka pachidai kunali chapwa cha upanga launch vaccine. Tose tione timangidwa encourage tikamba zambiri pangani ya vaccine imeneyi mastora akutuluka kuti ku Europe sizikuyenda zinanzina tikamba zimenezi koma muno Malawi zambika ndipo as we speak our president athu na vice yawo vaccine ali mthupi. Yes. China chichukulu zimene chonena kuti umbukira nthawi ya DPP sanapanga chisankho kwa nsundwe kunali chipongwe chimene azimaya anachitidwa. Ndipo chipongwe chimenechi titaona kuti polisi msikali manali ma demonstrations atseka nsewu wanchinji kwa nsundwe asikali apite mwatsoka nsikali modzi anaphedwa problem amene amatsogolera. Ndipo kafufuza nkhani imeneyi asilikali na polisi basi magwirira azimayi ena ona kuti kumademo kunalibe kuwagwirira. Kunali malipoti ambirimbiri. Parliament Commission idapita kufufuza munga machito yawo. Idabwera malipoti olilitsa. Media House amapita ukala kunanda azimaya manager timalira tikaona azimaya udandaula iya inandigwirira ina ni madwala ina ni matani ina mlangani siya 40 aposa ndigwirira. So this week taona kuti high court kulilongana kuti apolisi alipira azimaya amenewa azimaya 18 ndalama za between 10 million 14 million chifukwa cha chipoko chimene adawachitira mu October 2019 ndipo zimenezi alamula. China chimene nacho kuti chinasochona kuti kuzokambirana pano ni nkhani ya immunity ya president. Pali kagulukena kamene kangoyamba kaguluka Malawi upange exercise ufulu wawo akunena kuti iwowo afuna kuti sitting president azitha kupita ku court ngati wapalamula mlandu wa criminal. Safuna kuti section 91 mu constitution ikhalemo imene imaletsa kuti president simukatenge ku court chifukwa ali ndi immunity.
kumapeto kwenikweni inaso nkhani yaikulu imene yofunika tikambepo ni nkhani ya a Minister of Finance Felix Mlusu upita ku parliament ukapereka update pa sale ya Finance Bank. Nziko muno mnali bank yoda Malawi Savings Bank inali bank ya boma 100% owned by government. Chinachitika chakuti boma bank imene inagulitsidwa kwa FDH Bank, now it's part of FDH Bank. Komano mmene magulitsidwa panali zambiri zokapo, panali nkhani kuti ngamene ali ndi ngongole ni banki abweza bwanji ndalama kuboma. Ndiye boma nthawi imeneyo lidayika amati special vehicle kuti ipange collect debt. Mlusu amauza parliament kuti zimenezo sizinakwire, sizinaende, ndalama zinakalipo. Amakamba kuti muli group of companies ikupanga all government 11 billion. Ndipo alagwizana nini government usalina na mgwirizano kuti ndalama zimenezi azibweza 5 million pa mwezi. Ndipo at that rate amazene normally zobweza after 167 years. So anagamba zimenezi and it's what shocked the nation. Ndikaona zonsezi ndikufuna kuti pamene ife anthu atatufe timange nthenje mponena kuti amalawi a 21st century safuna half measures. Tufuna bread yese, situfuna half loaf, koma bread azibwera yese palipo. Yes. Akuti amalawi apa sitifuna za bwata pho. Timafuna zokupya ndithu zikapya ziona kuti zizapya usati kungoti basi tabola tinatereka iyayi. Nkhani yomwe tikambirane pano and George wayala bwino ma issues ache. Ndipite kwa Amvula. Kuyamba sopano nkhani yathu Amvula tikufuna tikambe nkhani ya Katemera. Kodi Katemerayi mchipulumuso titakuona choncho tufusa izi chifukwa chokuti kulankhula kwawo mtsogoleri wa dziko lina wanati timagwisa ntchito mwina zotchinga kunkhope zimamaski kusamba manja kama sanitizer wakukhala motalikana ngati mbali imodzi yakupewa wakati kwa matenda amenewa kubwera kwa Katemeraku khala ngati kuzaombano mkota ku prevention iku. Kodi are we out of the woods now kufusa kotero mchingerezi mwina? Mwina ndinene kuti pamene Katemera wabwera ndi chinthu cha mtengo patali kwambiri. Mwina ndi chimene amalawi ambiri nditonse takhala atatu takati kujia kuti ya Katemera abwere. Nditu Katemera nditu abwere ngati chinthu chomaliza chimene chingapulumutse anthu. Chikati Katemera ngofunika choti matenda wa a COVID alibe mankhwala. Kulibe mankhwala eneni ngatalipo ena kumene ayambako ngongopanga apply kuti awaso amakhala ngati choncho. Koma njira yabwino mwina ndi nkhani ya Katemera kuti muthupi mukhale masoja otazimena ndi matenda wakabwera. Tsopano ichi itinganene kuti anachita bwino a president ndi vice awo ndi akulu ena amene anakabayidwa pagulu si apereke chilimbiso. Chifukwa anthu ena akulankhula nkhani zambiri. Iyayi Katemera uyu koma chimene ndingauza malawi njenera kuti pukusira moyo sasongerana. Umalisunga wekha munthu sangakuuze kuti ukhale moyo ukhala moyo. Chifukwa matendawa anyamulatu mabishop anyamula anthu ena acha mipingo yawo kunena kuti awo anyamulidwa maprincipal madokotala amene ochitisa anthu osiyana amene apita ndi anthu ena ambiri amene apita andi matenda amenewo awononga dziko lino osati nkhani ya moyo wokha nkhani ya economy yonena kuti mwina kati pulumuke kuti yambireso anthu akulephera kulemba nzawo ntchito. Anthu akulephera kupanga business yosiyana makampani ambiri mwina apanga scale down zochitika zawo. Anthu akugwira ntchito kunyumba ntchito timagwira ku office sitimagwira kunyumba nthawi zambiri ndiye kuti pali kusokonezana ndipo ntchito ndikuwina agwire uku mu office yabwinobwino. So mwina Katemera atithandiza kuti anthu ife tizikhala miyoyo yathu yolimbirapo yonena kuti naosaopa mpirawu tizipita kumpira kugofu tizipita kakuletable tipange zimene zingatithandize kuti sima business athu tipange. So apa tinene kuti kwa ife ndi jokala wabwino kulimbana ndi matendawa. Sizikuthandiza kuti tisiya kuvala mamaski aya koma mwina tizivala koziwa kuti ife muthupi mwathumu muli masoja athu amphamvu amene azimenyera ndi kachirombo kena kati kuonekera kabwere mthupi mwathu. Chabwino ayamba choncho George Amvula mwina ukamaonjezerapo ndifuna so tiunike mbali ina anenapo Amvula kuti atsogoleri athu taona amene anapita zimene ndimafuna ndifunso unali kufunikira bwanji kuti iwo akhale kutsogolo kusogolera pa nkhondo imeneyi.
kuonjezerapo apo zokambakamba zina zimene zikubwerapo mbe tikumva kuti maiko 6 amugwirizano wa maiko aku Ulaya ku Europe ayimisa uyu amene tikulandira kuno wa AstraZeneca Yes. zokhala bwanji? No, wanda nkhani yakatemera ine nkhaniyo ndina kuti tifunika kuti titsimikizepo ndithu pali zinthu ziwiri zoti zikambidwe. Choyamba wandifunsafunso chifukwa chani atsogoleri amene anabwera nkutionetsa nkhani ndiyakuti mdziko muno muli mvuto pankhani yakatemera, dziko muno mokha dziko lonse lapansi kuti anthu ena katemera akuopa nkhani imene yasokoneza kachitidwe ka zinthu even panopa timakamba tsiku linali tinaona mzimayi pa nes pa television akunena kuti ola azimayi kaya oyembekezera kaya alandira mphatso ku chipatala ena ambothawa akatemera pamene nzizoti kumbuyoku zimachitika bwinobwino kuti mayi kuyambira ali oyembekezera mpakana mwana uja akabadwa, mwana akabadwa ndiye akatemera pwirikiti first 9 months akatemera okhaokha zimangochitika bwinobwino sitimazikambirana koma zimachitika. Koma mmene wobwera akatemera uyuyu wotina kuti uka covid zakhanga tsopano poti kodi akatemera ziyenda bwanji ndiye ndi chipwirikiti zovuta moti panopa kuti munthu ukabayise katemera it's not straightforward tifanana kuti pali zokamba zambiri muchaonera mucha. So kunali kofunika kuti president nda vice na amene ayambirire it's like iwo amene musaope ine ambe ndineyo nipereke chitsanzo kena kokatenga anthu ena eminent persons ame commander IG former president Maibanda akunimba kwawo retired chief justice ndiye na hotelo zinali zabwino kuti zikhale choncho. So point even ndionena kuti pali mavuto anthu akuopa. Then the other issue nkunena kuti nzoona sitingakane pano sitinganene kuti tibwere pano palivi kunena kuti katemera ameneyu kulibe chimene chikulankhulidwa nzoona kuti ku Europe maiko 6 asiyitsa katemera ameneyu ali kunali mzimayi wa zaka 60 wamwalira blood clotting achani so achita jenkha ku Europe. It's even complicating limene talika mpaka kuti probably a president ukapangisa katemera kunali kuti apereke chitsanzo kuti apange debunk the myth yakatemera. It's even complicated now because nkumafunsa kuti sono ngati azathu asiya and ku Europe uko they are more advanced equipment ndiye mpweche komanso katemerayo apanga konku ku Europe sindapange kuno ku Malawi apanga konku ku Europe ndiye kumene auchekerako asiya for aona china chake achita jenkha ifeyo bwanji ndiye timafunsa ife nchilatu ngati timafunsa ma experts ndiye mukuti bwanji aulimbikirabe kuti yayi vaccine amene wabwino aulimbikirabe iwo aulimbikira bwanji ngati kuti ifeyo patokha ngati dziko la Malawi tamuyeza kuwauza anthu kuti ku Malawi kunonso nafeso tamuyeza ndipo tokhutisidwa kuti zimenezo mwina zongochitika kumeneko kuno tilibe information. Good question. A president mene kalemera amene amatiuza kuti kalemera amene akubwera analonjeza kuti our own experts azamuyesa. So the assumption is they have done that amuyesa. But that is not even enough because mafunso akhoza kukhalapo akutsimikiza kuti palibe cholakwika akupanga studies zimene zochitika ku Europe anapanga studies zimene zochitika ku South Africa. Ku South Africa amanena kuti mwina sample size ya anthu amene alawapanga ni yochepa 1400 ni yochepa to have conclusive results whether katemera is safe or not. But South Africa stopped the one that we are using here, AstraZeneca. They stopped. So South Africa, Europe, kunoko, they are still insisting. We can only hope that everything is okay, that their reading of the situation is okay, because at the end of the day, and it's lives of people, certainly we must have the vaccine. We must have the vaccine. And the other point that I should point out, tayamba akatemerayo winabwira liti nanga kuti ndiona so kuti information on kuti angotchula ni general kuti akuchipatala above 65 amene ali ndi mwina zina mtupi ka diabetes kama chani kama HIV ka chani amene ayambirire kodi should you just tent like if you are ranked they said you will also go yes. Should we just turn up everywhere ukangotulukira ndabwera like you and me tomorrow Monday we just turn up kukwinzi tipanga akati pasakatebera. These are the issues that probably they haven't done well. All they have said is tirin malo 861 yes. Malo amene ali kuti tita anthu mwapanga identify is there a plan mwauza kale
I know kuti for example ku UK you get a phone call, you get an SMS Yes. kuti bubwera ubire pa set out, that's what is happening here. And hands of bunch. Is it just anybody who is above 65? Kabena any data. So I think they haven't done well in terms of reaching out to the public and telling even in hands za Europe. Too much of fusa. They're not coming out to walk holding a press conference. I think they need to do better. Chabwino. Yes. Mene akumalizira George pamene mwina mukuyambiraso amvula kuti do we still need to have debate yambiri yokhuza katemera amenewa ma expert abwere afusidwe mafunso mwina kuti apase anthu chilimbikiso ndi chikhulupiriro kuti tuziwa chimene tuchita. Debate yofunika si ya ma experts wokha ma experts apatikisidwe ndi atu ankhani selected ena mipingo anthu amene akupanga spread fear chikwaripo anthu ena oziwika amene kuti ife zimenezi zikutivuta abwere pa kamera MBC Times TV kandi Zodiac kuti anthu aja ati kumagambirana pene paja amalawi okazoona kuti awabusa awakungolimbana ndi chinthu ichi alibe mafacts. So debate yofunika komanso kuuza anthu zoona ndikofunika choti apa palibe njira ina imene tingapulumuke nayo. Tikatenga za ku Europe tena kudziwa kuti ku Europe kuli mpungwe wa Brexit uja sikuza kuteka kuti si vaccine yapangidwa ku America UK. Yes. So mwina zao akuzomana haya za kuna menewa tisa asagulitse vaccine wao asachuke amene anachoka mugulatu mwina akuza kumakhala ndi mwina ndingonena chifukwa vaccine ili yonse o Jackson aliyense ama khala ndi zochitika mu anthu muthupi mwa anthu mosiyana ngakhale konkuno anthu ena namwalirapo kale ayi member of one relation atabayidwa chloroquine anamwalira immediately. So should we say chloroquine waipa atamwaima takhala kuno bwino. So zimene zingachitika njolewa kuti mmene tikubayidwa anzata za umoyo akupanga note tuma problem tusiyana kuti aone kuti kodi ndi chani mechuchitika kungoti mwina ndikuizanire George kuti mwina kulankhula kumativutabe ngati government imene timadandaulira zina ukuso communication ikumakhala yovuta kupanga deal ndi emerging issues and mwina tikumachedwa we just progress we think zibe ntchito iyayi amalawi akufuna kumauzidwa by experts osati anthu andale by experts mankhwala wa zakuti and inakondwa kuti Antaba Dr. Antaba analemba zawo nonso kufotokoza right up yabwino kufotokoza kuti mankhwala wanga bwino and zofunika kuti anthu ngatapenaji muzaika pa kamera azilankhula chiko anthu aja akhulupirira andazata za umoyo kusiyana ndi mwina mene angakhulupirira munthu andale kuti yakupangapo ndale koma zimene zofuna kulankhulana kwambiri zofuna open debate debate ya anthu amene sakuvomerawo kuwaitana kuwapanga expose chifukwa chanu sakuvomera chikomera wina umangokhala kufuna kusiyana ndi anthu ena koma sikuti umakhala ndi chifukwa chenicheni chimene munthu unganene kuti ndikulankhula ichi ndi umboni olo ndi proof olo ndi china chake koma ndi zimene zija chachikulu kwa Malawi nchina kuti ike moyo wawo pachiswe. Chabwino. George mwina kumaliza pa nkhani imeneyi mfunso nkumanena kuti izi zikuchitika chonchipo. Nkofunikira bwanji kuti katemera wina ayobe abwere mena akuneniramo kuti tufunika about 88 billion ncholinga choti tipeze katemera utafikire almost 60% ya Malawi. Kuti tizachita ukana tokha koma katemerayo ndithu alipo mdziko muno. Inetu ndikunena kuti chifukwa mbiri chuchitikachi hulabalo ikuchitikayi it's for nothing. It's only 360. We haven't even reached 1 million. It's only 360,000 units. That's hardly enough for Malawi. Zita. Chimene tufuna kuti atiuze apart from zimene takambirana namvula kuti mwina information sikubwera kulina kuti what next zina zibwera liti. Ndipo kodi ni manong'ono amene akuvekawa pali plan yosintha fakatemera wangambiri. Kuli Johnson and Johnson amene anthu akumwera mikira kuli Pfizer amene anthu akumwera mikira. So zinazo from here where do we go?
after kuli kukumveka so kubwera mawave akunena kuti kubwera third and fourth wave and akamakamba kanzaboza kanzona akuna kuti imene ndiyenza khalanso yobhebha kwambiri ndiyo umalapa kuti sono tupanga recovery yatipweteka kwambiri yatipweteka anthu ambiri taluza ndiye kubwereso ina. That's why kwa anthu amene akuyang'ana patsogolo amene akuyang'ana za matenda ameneyo tikunena kuti tifuna mansala kuboma athu, sitifuna ma allowance, tifuna mansala, tifuna vaccine. Kodi abwera liti wina, kodi ndamweyu kapena mbweretsa wina, kodi ngamaona amene akuchoka mpanga nawo dilu banje. So way forward is very simple and we want to know akamati 60% ziyamba liti, kodi is it going to be continuous, ndegeni yabwera liti tifuna tikaione kukia kuti yabweraso ila yabweraso nzambirimbiri pitani amene mwene nopo upanga kena kuti sipanga move to the other segments of the population. So way forward is what happens next. That's way forward. Chabwino nkhani yakatemerayi tikuyenera kuti tichite machawi titanise wina wochuluka kuti amalawi ambiri amlandire mbali nayi tufuna tibwerepo oyera nkumafotokoza kodi zoona zenizeni ndi ziti nanga zimene zikumveka zimene zizi tithana nazo bwanji ncholinga chokuti anthu akhaleko nako kulimbika mtima kuti alandire katemera ameneyi ngati njira imodzi yoti iteteze miyoyo yathu ku nthenda imeneyi ku nkhondo imeneyi ya COVID-19. Tipita ku break tikamachoka pamenepo tipitirire ndi nkhani zathu mpulogalamu yathu ya lero ya Hot Current. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd. Move away from the noise. Move away from the distraction. And then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, Malawi News, Sunday Times, and Times 360. It's about time. Tikulandireni kulikonse kumene muli ndipo tikupitirira ndi program ya Hot Current pano pa Times Television TTV, Times 360 Facebook page komanso Times Radio. Ndili ndi bambo Humphrey Mvula amene akuthandiza ndithu kutambasula nkhani pano komanso editor in chief wa kuno ku Times Group bambo George Kasakula. Kupitirira ndi nkhani zathu pano tufuna tiufunse funso lokuti kodi amayi akwansundwe mbwatalika ndi kumpingu kodi alandira chilungamo. Tufunsa izi chifukwa chokuti zafika pokuti awerengera chipepeso kuti iwowa alandire ndithu chipepeso. Amene alandire ndalama yochepa kwambiri amayi amenewa ikhala 4 million kwacha, amene alandire yayikulu kwambiri ikhala 10 million. Komabe zonsezi zili choncho anthu amene achita zimenezi, apolisi amene achita zimenezi sitikuziwa kuti zikuchitika bwanji kwa iwowa. Amvula kuti pamenepa ndiye panthera nkhani chilungamo chathira pamenepa. Tinene kuti mwina tiyamike maloya amene anatenga nkhani imene mpira nayo kukoti komanso mwina tiyamike ajaji kupanga machawi chifukwa nkhani injustice kufika lero yakhala ngati yadusande kuti yaenda mofulumira ndithu kuwerengera amene makesi athu amakhalira kumalaikulu. So mwina kuoneka chipepeso ndi kumene koma kuti nkhani imene itsekedwe kosha kuti so njolena kuti si anthu amene adapanga zimenezi akanaziwikatu zikukhala pati anzathu ina ku polisi zikukhala pati kuti anthu akubisika
amukudziwa bwinobwino kuti pamene matumiza anthu aja panali roster, panali detail imene mumapereka, panali occurrence book imene mumalemba mayina anthu. Anthu onde amene anamukwaziwa. Koma ndi chifukwa chani simukachula. Poyamba nthawi chati pamene kuti nda DPP awa ndani awa anana ichiaja awa mwina ndawo kadeti choncho mwina akubisa. Koma nangasopano akainja ino achigwenembe chikuti bwanji nanga zimene sitikanaziwa siyo khaya pali makesi ambirimbiri transparency ikuvuta apa chifukwa kuti nkhani itenga timeneyi kupasidwa ndalama simapeto zonse koma kuziwa kuti kodi anapanga zimene ndani kuti munthu ameneyi ampanga chani iyeyo kana munthu akangopera akagwirira akazi kunsundwe iye kumayenda anthu amisonkho ya anthu ena alipire ndalama chikwa ndalama zikulipiridwa zimukuchula apa mulipira ndi misonkho ya ino ndi ine sikuti anthu ajaso komanso anthu tikupitira kumalipira misonkhoso ina mwezi ndi mwezi siti kuachula mayina tikuwapisa bwanji ndi bwanji chikwa pamene popo pamakazi ndosakhala bwino chikwa zikanakhala bwino kuti anthu amene anapanga zimenezi lero tiwaziwe dziko liwaziwe azengedwe mlandu kandi kupezeka kosalakwa asapezeka kosalakwa judgment mwina tikanakhala kuti ndi process yoti anthu apezeka akaseva jere akachoka pamene koko ndi kuti awa zimayiwa tiwathandize koma kungokwirira nkhani choncho siyitha chifukwa izikhalabe kuti apolisi ndi amodzi akubisana chabwino. George musanabwerepo ndimati ndimakonda kuti tikamakamba nkhani imeneyi timakumbutsa anthu kuti tikuziwa kuti wapolisi wina adafa in the line of duty Bambo Imedi anthu adawachita chipongwe timanena nthawi zonse apolisi aliso ndi udindo ofufuza kuti adachita zimenezi ndi ndani koma zomwe adachita iwowo atipo kabwezera zimene anthu amene adachita ndi ukachita mchitidwe umene ukugwiririra amayi amene padakali pano ena tikumva kuti mabanja adatha ena mpaka nandithu adapasidwa pakati kupana kubereka mwana kodi kupepesa kumene kuchipepeso chimene chichi is it enough George kuti munthu trauma that they suffered can be compensated? No, it's not enough. A policy asadiyese galu. A policy kaya unduna wa home affairs tikamanena kuti amalawi sidufuna half measures. Probably this story demonstrates it. The fact amvula nenagale kuti yes aba sandalama 4 million 10 million that is not enough. The question that we're asking is who did it? Amena anapanga zwenzi ndani ali kuti ali police mwatu tuwalipirabe anthu achocho. Can we trust police? Those are thugs, defilers. Is that the kind of police that we want? We want a police where kuvera malamulo akuembani a police so that if it is on chitsanzo. Because raping a woman is defying her. It's damaging her confidence. It is her dignity. If you are violating her, that is completely wrong. That's why any rapist after court they are given years, 10 years, 20 years, because they are a danger to society. Now, here we are. We have policemen who did this. A policy, a waziwa. No, it's not. No, it's not even matters of believing wonder. Agwaziwa. There's no way a police angarumize mission without knowing who is going to go on that mission. They sent a mission once to investigate Ifayanzao. That's why the owner Woody, I would be a garo. I've got drama in Opusa. I mustn't know for Opusa. Yes, the dramas were bad, as my fine. But those that did it cannot go scot-free. It cannot happen. And they cannot continue to eat our tax. And they cannot continue to eat our tax. As Mr. Mvula said, this money, police doesn't do any business. No. Police get money from treasure. That's what this money is going. Exactly. Yes. It's not even those thugs that did it. Those rapists that did it. It's going to be us paying these women. Now, akainja azikuvuta ndichani amvula manena apo apa kuti poti mwina nthawi mbuye moti mati mwina amwapa sawa mwina akapena zuvuta. We don't know. That's why we must not accept this. As Malawians, we must not accept this. We want to see faces. We want to see those faces court. We want to get their pictures and put them on the front page to show the country these are the thugs that were masquerading as policemen. But in actual fact, they are thugs, rapists. They're not supposed to be in our police.
This is not a small matter. What? It is not. It's not a small matter, and even the president should listen to this. This is not a small matter. There's no way Malawians are going to say, "Oh, Maba Sandalama is enough." It's not enough. It's not acceptable. It's more than money. Those that defied those women, we want to know them. Some of them some are pregnant, some are what? You can just give the man and let those that did it scot free. So to answer your question, Wanda, a policy yes a girl, and we will not accept it. We will not accept it. We want the faces who did this. Amfula ndikuona mukuyimika mkono ndisindike pamene wamva George so kunena kuti sibwino zinthu zinasintha kale timanena kuti akupanga sport ndi part of a regime which is specialized in brutality. Yes. Timakhululukira anthu okuti amwina apo tsite akubisana. Koma sipano kwabwera kainja kwabwera anthu ena nanga zimene zikuvuta pati. We cannot afford to have a police imene ukagwirira azimayi. Yes. Atatumita for operation. Yes. Kodi anthu amene anagwiriridwa iwe kanamva bwanji akanakhala mulongo wawo. Yes. Akanakhala akazi awo. Yes. Atagwiririra or mwana wawo atagwirira iwe police. How would they feel if they're going to defile somebody? Akazi awo atagwiriridwa anena kuti chani. So aone kuti kupwete kwa anthu akwasundwe akuzokhala anthu osauka koma ndi anthu so they are Malawians. They entitled to their rights ngoenda kuti apange protect. Ziko limadziwika kwambiri ndimene limapangira anthu amene ali ovutikirako kusiyana ndi kupembeza anthu amene ali mabwana amene amati mabigi mmene timapangira tsita anthu akwasundwe ndi chimene chingatithandize kupereka chithunzi chabwino kuti awa polisi imapanga bwino zinthu. So ine ndingapempha ikainja ndazawa kuti nkhani imene even pa ikamala nkhulidwa azira nkhula iwo personally osati kungoti ndituma mneneri wathu akalankhulapo ihayi. It must show seriousness by the bosses themselves. Talk about something. They should not hide behind a PRO. With all respect, koma anthu amafuna kudziwa kuti kodi zikukhala bwanji. Paliso nkhani zambiri zimene zikumagwiriridwa o zimene sizikunenedwa zoona zache. Tikuzifuna even zimene zinachitika in the immediate past. Amalawi akufuna azidziwa kuti pange close nkhani. Ngati nkhani yosikuunika imene kurulika ndi kuti Amalawi tizikhaso kuti apa zinthu zakupanga za chinyengo pali zinthu zina zake za chinyengo. And ndi zambiri zina za finance zina za chani za polisi. Please sinthani pangani zinthu zoti Amalawi akukhulupirireni. Yes. And pene tikulankhula pano tikulankhula kuti Amalawi ambiri amafuna a change the police. Yes, George. Yes. Umanena baba kuti Yes. even a president Yes. yakhala involved Yes. even a Richard Chimwendo Banda Yes. imene ndi Yes. nduna wawo Yes. adanena iwowa kuzera ku nduna kwawo kuti pasakhaleso kuchita apilu apolisi asakhaleso ndi kufuna kupanga apilu chigamulo cha khoti choti azimayi wapepesedwe koma tikunenabe kuti zosakwanira. Yes, of course. Our debate. There's no way they are going to appeal using our money to hire lawyers who have an appeal with this nonsense. So they should pay the women. But we are Confidence, saying yes, in their police. Yes, it's all-time law. Where they said it in inquiry. Where is the inquiry? Yes, yoti And- yawo ya yes, where is it? They cheated Malawi. atamafuna kupeza chani. Do we look Because like khoti chigamulo chidanena kuti nkhani iyi ndio kuti apolisi adatani adalakwa. Iwo? Ipaseni anthu amene adalakwa awayimbidwe mlandu adachita kuwapasa time frame. Yes, Iwo. Do you think Malawians are stupid? Do we look stupid to the IG and the rest of the hierarchy? Do we look stupid? Kuti mukana kuti tapanga inquiry, kana kuti tapanga inquiry, osa nena kuti mwapeza chani, and then you are hiding those things. You think you are going to accept law? Look, this is abuse of power. The gun that they took, we don't know one soon. That gun was bought by us as taxpayers. They didn't buy that gun on their own. The jumbo, uniform, whatever, fatigues, whatever. Those things were bought by Malawians. And we didn't give it to them. We didn't train them. Because those are trending, we trained them as policemen. We didn't train them. They should use that power to tramp on a poor defenseless woman. We didn't do that. So this is abuse of power. In case you don't know, it's abuse of power, and we cannot accept the power that we give police to be abused. They should tell us who did it. We want to see them in court. Full stop. We will not accept anything less. Dramas are bad, but that's fine. It will go a long way in compensating them for their trauma, but it's not enough. We want to see those rapists
locked up. There's no way we can have rapists in the police because they are free. You even don't know who it is. They could be here in Blantyre. They could be in Izuzu. They could be in Zomba. They could be. It would be your officer in charge. The one that you go to, you could be talking to a rapist. Amfula zikuonesa bwanji seriousness yathu ngati dziko komanso ngati boma kufuna kupanga deal ndi zinthu momalizisa moti anthu akhutiredi kuti tili serious ndi kapangidwe kathu ka zinthu kuti anthu azikhala ndi confidence polisi mbali imodzi komano chigovernment chonse as a general. Ndiyambe kunena za polisi. Kana polisi ndiyo mvesa chisoni kwambiri andi ngati naja kumva akanaziwa kuti ajiwa amene amadakwirawo kapena ajiwo IG kana Minister of Homeland Security ajiwa kuti nkhani imeneyi nditu anthu achonga nayo akuachonga nayo siyo khaya. There's so many other cases anthu kuombera kani mafishermen kuna kwache kakuti zambiri mbiri all issues of police brutality. They are a service to provide service to Malawians. They are not a police force. Kuti azipa Malawi. The usage of guns has become uziluza kala bwino masukwano. Tear gas, magan, nduko. Some banks invest into public relations pakati pa police ndi anthu. So zinthu izi Malawi akufuna kusinda, zizoneka kusinda, koma tikufuna kuti nkhani zikachitenga zimenezi. People talking about it should be at the highest and particular action. Talking about the government in general, a president, ngani mozi mene mwina Malawi at the top and the DPP, the police operating as cadets. They are now cadets of themselves. Mwina it is the same cadets. I mean, because you have not been able to go through and page the system. You have never quite looked at them with what happened. So the interest it could be rubble. I mean, could be now, that is a serious issue. Commanding Kanyoti Malawi akufuna kusinda because yes, akufuna a strong police force. Kumasa kufuna a police force imene isaduke oppressor of citizens. Silufuna police force. We want a police service. We want them to do things. The civility imene imafunika ngata police. So panopo muna chitunzi chimene chopalibe and chimakhala kuti muna chitunzi chimene I mean they are dealing with everybody as the criminal. It's not true. Yes. And amenaba yes, don't be too soft. But the anthu azimai akwasundwe poor women akagwiridwe ndi police. Those that are supposed to maintain law and order. Amena ngateteze ndo omwe also akagwiririre. Kuma we have not done anything. The police has not done anything. The police is not prepared to do anything. So if I was IG, I would have said a department that is talking about those things specific could have a clear image. Because in very soon people will treat our police, will treat police in Tawajan, DPP. George, tili ni nthambi imene anthu amakadandaulako za polisi amati ku independence police complaint whatever. Now, dent imeneyi ili pa polisi ikuchita so dent government, eh? Well, certainly. I mean, this thing happened during entire DPP government. That time we are all speaking, this is wrong. DPP probably they want to cover up. What's the excuse now to cover up? To cover, I mean, Mr. Fuller was talking about there's a new Inspector General. Those ones are gone. There's a new Inspector General in a new dispensation after June 23. What's the justification for covering up? Or do they realize kuti pali attention yambiri and they have to come clean? Probably they are underestimating the anger of Malawians on what happened in Sundu. We are governed by rule of law. We can't allow a police to go and terrorize the defenseless women, and then we think we're just going to sweep it under the carpet. It can't happen. I'm surprised actually. Even Kugoma, I thought that this is one of the first things that will be dealt with. It's just those people that did it should be investigated. Even those that killed that policeman should be investigated. There's nothing that we're hearing. And it's disheartening. It's wrong.
That's not the only policeman. Yes, So yes. when I'm pedal so police go under the Goliath. Yes, what was Joyce Banda, yes. Now, why there's so many policemen exactly. and Yes. and there's been no conclusive good in Kadiatera. And the benefit of Vurikira and Kanja Unju. There's been Safuna Kuram Yes. with Nkani, Atabera, Amaranko says the police and the police, the Tanas. Kuma Panobu Afoka. Nangasman on the what's happening. And Ofuna Kumvaka, Jakurankura. This is what I've done. Hiding behind the Kutipanga jeopardize investigation does not hold for Malawians. Does not wash. It will not wash. It's a tight story. This is an old story. Yeah, no, there are two sides. There's the criminal investigation, there's the public investigation, and what has happened. So you must keep it abreast. So nkani zondi nkani zofunikira kuti a police atua akugire chiro bwino koma we are imploring mabwana akuntundako achape system chawo. There could still be individuals who are trigger happy tikuti zimene zoyayi komanso nkhani zakale izi zimene zikupita kupanga festa sizabwino zilipisa image ya police imene ingapanga reform komanso mwenaso it will affect negatively mabwana aso pano because we start saying he's only paying lip service on things that serious. Mukuonera program ya Hot Current pano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page, komanso mukumvera program yomweyi pa Times Radio. Tipite ku break, tikabwera kumeneko tipitirire ndi program yathu ya lero. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Mwai supo nyamwini. Koma popeza kanthu nkhama, chulusani mwayi wanu wowina mphoto za nkhaninkhani kutumiza uthenga wa palamya kapena kuti SMS yolemba changu ku 1895 mu mpikisano wa changu pamalo promotion. Mpikisanowu ulipo kufikira pa 30 April 2021. Ndondomeko zonse zoyendetsera mpikisano zizatsatira. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd, Move away from the noise. move away from the distraction, And then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, Malawi News, Sunday Times. and Times 360. Tikulandireni pamene tupitirira ndi program yathu ya Hot Current pano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page komanso Times Radio. Tili ndi bambo Humphrey Mvula komanso bambo George Kasakula. Kupitirira ndi program yathu azibambo. Nkhani ina imene tufuna tikambirane ndi nkhani imene nduna yona zachuma mdziko muno. Bambo Felix Mlusu amauza nyumba ya malamulo kuti chidwi chofuna kuti atolere ndalama zimene zidali ngongole imene idachoka ku banki idagulitsidwa ya Malawi Savings Bank chabweranso. Adauza nyumba ya malamulo kuti ngongolezo ndi 11 billion. Mwa 11 billion imeneyi ngongoleyo kwana almost 10 billion idatenga ndi kampani ya Muli Brothers. Pamene 1 billion inayi ndi anthu. Now, adakhazikisa kampani ina yokuti itolere ndalama zimenezi pamene deal yogulisa kampani ya MSNB kupita ku FDH imachitika koma sidaphule kanthu kwenikweni. Chimodzi mwa zinthu zina zimene zinali menemo inali yokuti boma lidasainana mgwirizano. Boma lakalelo lidasainana mgwirizano ndi kampani ya Muli kuti azibweza 5 million pa mwezi
kuti 10 billion imene atenga ija zimene zimatanthauza kuti zatengera zaka almost 170 years pafupifupi 170 years akubweza ngongole imeneyi. Drama is Sewero? No, not Sewero, Wanda. Si Sewero yayi. Koma kuti abuse ya dziko ufika poti dziko lino zaso anthu ena amanena kuti okhulupirira anena kuti chinali chisomo cha chauta okhulupirira fona zonena so zongosa khulupirira. Koma amene amakhulupirira chauta akunena kuti chinali chisomo cha chauta kuti pa June 23 dasintha boma mdziko muno. Zonse zimachitika zicha ku khoti mademo chiyani chinali chisomo cha chauta. Chifukwa likadapirira ni DPP dziko likanapanga snap. Chifukwa likanangoti kutha basi kuti langoduka kuti lafika poti nganipira kuti pa kuti mpira jo makoka imafika pena poti beyond electricity pa ikanaduka. Because clearly this is abuse. In fact, this is treason against the people of Malawi. Banki mwakulisa 9 billion, ngongole 11 billion. Ngongole zija ndiye munena kuti mubwezerane 170 years. Who lives for 170 years in this world? Which person has ever ziko syllabus? Is there a person that has lived 170 years? Would that business stay for 100? So would that business stay for 170 years? Clearly, it's treason. These are high crimes against Malawians, where asset ya dziko mukuiseweretsa umaidoda for your own benefit. Muthandizana. Ngati ulinza kunyumba kwanu kapena nze pachibale panu zoti pambudzi paja basi aiwe usabweze ngongole ndiwe mbale wanga nakubereka 100,000 ndiwe mbale wanga aiwe khazi sindibweza ngongole imene zinthu za dziko Nafika pa khazi. Yes, because ngati munena kuti ngongole mbwezerani 170 years, who does that? Where in the world do you hear people kuramba sana ngongole or ngongole za dziko? Amati pasese 170 years mangongole tikati ngongole ku China ufuna tibangire stadium amati pasese 170 years uramba mva uramba 170 years kuti it's 20 years to 30 years, 15 years, 10 years. Kuti mene ngokuti pakati 20 years one. It's pathetic. It's obviously chisoni. Now, Amvula tikamamva mene akuyankhulira George zikuti pasa chithunzi chotani mmene timapangira zinthu mbuyomo. Komanso tingaphunzirepo chani mbuyomo kuti panopa amwalipo panopa Amalawi sazifuna zinthu zosapsa. So pano nkhani yopsa kwambiri imene inachitika apa ndi ukhazo dandaulisa kuti banki janagulisidwa chinyengo chonsechi anthu amafuna kuchikoka kuchituluza malapanda tinatenga nthawi mmene chojiwala nkulira ndi zoopsa kuti munthu munene kuti munagulisa banki 9 billion koma munthu wina mwina mmodzi ndi ngongole ya 10 billion tedwe magulisa munthu uja akhale private citizen pamene amatenga ngongole ija anapanga tax property kati collateral pandhawi imene mwazindikira kuti sakulipira yukoloni the assets amene anagwiritsa ntchito sizingatheke kuti munthu apatsidwe ngongole 167 years kuti azalipire 5 Amalawi azimiyendesera business yake ndalama za Malawi aziyendesa business yake ndalama zokudya iyeyo mwina ndi chipani chimene amakhulupirira o ndi banja lake choncho umenewo umene amanena George ndizosakhala bwino phunziro kusogolo kusazalole zinthu za midioka ngati zimene zizi tisazalole boma lokhala ndi cousins, my brothers, tribalism kungotenga anthu akumuzi wakawaka 10 panopo tizidya ndalama za boma izi ino abale anga mwachokera kandi kuti tikhale limodzi pano basi tikhale pasi pa mtengo tizidya ndalama za boma in the name of tribalism, in the name of kuti awanda abale anga, because sindikuganiza kuti truthfully wina aliyense a public servant wogwira ntchito banki or wogwira ntchito boma angasaine that kind of transaction, and it is criminal and achakwera akanatenga action and ngata choncho malamulo amanena tukungati munthu wina public servant wogwisa ntchito yake kupanga mosakhala bwino bwino it's pastoral amene anasayina chimene choncho ngati alipo muboma mpanopo akanachosedwa ntchito anthu amene abisa ma agreement amenewo akanachosedwa ntchito amulusu twapemphe aulule zonse tikumva zambiri zimene zilipo tifuna tiziziwa Amalawi ene achaziko afuna kumaziwa chuka ngati zimene sizikululika it is so easy kuti ziko lino mawa lizabwerereso mavuto ngati amenewo, because I think kusanena zimene anzano ajadachita zoyipa kuti mpaka kufuseni ndizosakhala bwino
and this is another problem endanena kuti boma iratosere silima lankurani amlusi tufuna anthu aziwe position of money anthu amene anatenga zinthu mosakhala bwino tufuna tiziziwa chabwino George titseke nkhani imeneyo poti nthawi ndiye seriousness yathu yoti titolere 11 billion imeneyi ikhale mutali. The duty of this government is very simple. This money must be collected in Malawi. And as Avula said, ndalama mtu ukakongolana mu banki ama utotuli chani. Ukalephera ama kulanda nyumba ama kulanda galimoto ama bwera assets ama kulanda assets ama ulanda uli collateral. Kuli ma sheriff nziko lino. There's a department court kuja department of sheriff of Malawi. Ama enda na ntati baona malole ntaona mama enda nafa. Ama katenga zinthu. So we expect that sort of thing to happen. Koma, the most important thing, this kind of nonsense, we don't want as Malawians. We don't want this kind of nonsense. So tenga dziko lino ngati kuti ni dziko la kunyumba kwanu, kapena dziko la kubanja kwanu. This country belongs to all of us. 18 million people. So zochitika zathu ngati pali chinthu chona kuti chatose, it's an asset, a bank, a government bank, 100% ownership government. Then that asset better be taken. You can't strip it like that. You can't treat it like that. It's wrong. That's why this is treasonable. This is clear. This is treasonable. This is treason. Treason. Timaigamba njiraina. Koma in court, this is treason. This is unacceptable. So, Jakamba Zija, Ameradi Boleroa, something like this should not never ever happen. Komaso, we want this thing sorted out. It's not enough for the finance minister to tell Parliament or the status of this. What we want is an update on what happened to this money, because this money must be collected. This money must be collected. Mina kuyankhulira George amlusu yinde mwaiuza nyumba ya malamulo kuti pakhala kuunikaso mgwirizano mene udasayinidwa mbuyomo womabweza 5 million amalawi akuyembekezera mwachidwi kuti zikhala bwanji pokuti imeneyo ndi misonkho yawo banki ya boma itagulisidwa. Kupita chisogolo ndi program yathu pali kabungwe kena kamene kakupempha kuti a president tinaye office ya president ida akambapo kuti izachosa zina mwa mphamvu. Mphamvu ina imene akuganiza kuti tiunikeso ndi section 91 ya Republican Constitution imene imanayo kuti president amene ali pa mpando sangayimbidwe milandu. Iwo akhulupirira kuti president akamalumbira nkumanena kuti ine ndizapanga defend the Constitution of the Republic of Malawi sangamakhaliso yemweyo amene tikuna kuti saziyimbidwa mlandu ali pa udindo. Apanga bwanji defend ngati akuyamba mwina ndiye amene kuyipangaso abuse constitution ija. Kodi kulankhula choncho kulakwa kodi ali ndi mfundo amene wawa pa zimene akuyankhula zi tuziwa ife kuti atonse ali ndi zaka 5 zoti agwire ntchito. Koma anthu ena amba kufunsa kodi ulamuliro umene ukuyenda bwinobwino ndiyambe ndamvula nkhaniyo poti anthu chimene akunena section 95 ili mu constitution 91 ili mu constitution imene akuyilankhulayo ndikukhulupirira kuti achakwera tanena kuti apanga review malamulo ena ndikuchepesa mphamvu zawo ndikupanga enhanced transparency. Tsopano ine ndikuona kuti mwina suggestion yawo ndi yabwino koma mwina sindikuziwa kuti cholinga chawo chati suggestion imene panopo ndi chani aonapo chani amva chani akuti pakamachitika zakatangale ndi anthu azitchula kuti ineyo ndimene adandituma nda president kapena izi ndimachita a president akuziwa mwachitsanzo president ujasayankha nawo mpaka na azachoke yet zinthu zikuonongeka. Kodi sipangamakhale mpata ukuti nkhani ikafika choncho izipita ku parliament zitakuchita impeach president amene ujaifanya impeachment ilipo akupanga criminal side ndondomeko ya impeachment ilipo kale koma zimene analikira clause imene mu constitution ilimo maiko ambiri ngakhale Donald Trump imamteteza constitution yomweyo kuti president akamendesa dziko asamakhale distracted akamendesa dziko asakhale kuti mandu kaima mkhoti nkuja ndukapanga mwakuti koma amanena kuti akamaliza term yake ngati zinthu zimene anachita zinali za criminal zenezeni mwina ma citizens akuza kuzitenganso kuti ino mnapha munthu ino mnapanga zakuti ngati pali mbona koma ine ndikuona kuti mwina pa zinthu zimene tingayambirepo mwina imeneyo ndi category 2 koma kuchepesa mphamvu za discretion kwa president ukhana zambiri mwina ndi category 1. So panopo sitinapeze chifukwa chimene mwina
tingakhale kuti tithamange kuti tichose immunity as if tikupanga target achakwera poti nda president. So ndikuona kuti ine sindingayivomereze nkhaniyo panopa ndiyabwino kwamwena it is misplaced panopo ilibe maumboni ake chikomaika malamulo kusintha malamulo pakakhala zochitika zambiri zimene zakhala zochitika and then akanapereka kuti akachola section imeneyo azifuna kuti president aziyendesa bwanji chito because mamusanga president uja mwamkhulupirira. So pano ngakhale kuti mutachosa lamulo limeneyo pakhala president izo yemweyo amene apanga point anthu onsewo. So zimakhala bizovutabe including nazo kuti puna munganene kuti angapange because president this is the number one. Yisumbula pange zindoti mumfinye kwambiri. Poka muli ndizifukwa. Chabwino George bungwe litu likutengera izi kutengera pa malanjezano amene ankaperekedwa nthawi yokopa alendo yokopa anthu kuti avotere pa campaign period. Ndeti mafusana apa kuti padali anthu awiri achakwera ndachilima zikuveka kuti amayankhula nkhani imeneyi ndachilima. What does that still change chifukwa choti achilima nda vice president kuti mwina amayankhula ndiwe mphanga ine sidayankhule nawo zimene amanena mwina achimwendo banda kuti tandipezereni pamene achakwera adanena izi then ndikuyankhani. Kwa ine palifundo ziwiri zoti ndikambe. Fundo number 1 njolona kuti the larger picture yankhalibeni kunena kuti probably the pace at which campaign promises akupangidwa fulfill is slow. So to me nkala kaunili kuboma nkala na kuti take home message from what these people are saying nkani ya section 91 njolona kuti zimene lonjeza anthu pa campaign yathu much as zili nzaka 5 sizikupangika nsanga sizikuoneka kuti zikupangika tili ma excuse because of covid because odani zambiri zokamba but the president said apanga implement zimene analonjeza anthu but the lesson is that sizikuyenda rabo idakalipo rabo yosikupangidwa clear ma promises sakuyenda apeza mavuto ena ndiye mwinaka pace kopanga implement zinthu kaya zimene akamba amvula kuti president promised kuti mphamvu zawo zina zichepa bwezi ka pace kameneko atachita kandawala pang'ono aonjezere ka pace kopanga clear rabo kokoza zinthu. That's the first point. Second point nizoona kuti ndachilima amene amakoka nkhani imeneyi tonse timaona ndachilima ndiye achilimawo panopa nda vice president ali limodzi ndachapwera they should own it. Ngati pali explanation ndi auza Malawi. It's the silence that is worried. Kani ya passport for example they said tikalo aboma ma passport azakhala amatisha ndama zochepa whatever azapanga reduce. They have explained kuti lapeza ngongole chino in fact if we're not even getting one taba. So people are saying okay mwana uli ngongole ndiliti 3 years and after 3 years will be asked kuti ngongole jamnamaliza. Nanga that promise you made mulibasa during the last 2 years of your rule of your government. Those are the things. So to me clearly and how and do follow on nda Malawi sitting ngaletse parliament ngaletse iwo they are kwa iwo chofunika kwambiri chimene achiona pama promises wose amene anapereka to alliance ndi chimene ichi ndi ufulu wawo and they deserve an answer from those that said it because it was said. Chabwino nthawi yathu yatha amvula conclusion yanu ikuti bwanji pankhani zathu lero. Ine ndingo thawamo nkhani yaikulu ya imene yandi ngira moyo kwambiri nkhani ya covid vaccine. Imene yabwera less than 400,000 yojinga kumati uone kuti kodi imene akunena kuti apeza zina zibwera liti nanga we cannot wait. Apempe mabungwe mwina ngati 80 billion ndikulepera apempe mabungwe apempe ena ndiyena anthu olemera ku America wa atithandize kuti pasa vaccine because vaccine ndi chida chimene chingatithandize. Nkhani ya china imene ngawankhuleponso ndi chimene George matizira pa ma promises ndibwerezanso lero vuto lalikulu ndolena kuti mwina kubomako kulankhula kumavuta kufotokoza chifukwa Malawi akufuna kufotokoza akufuna kuti azikhala updated regularly. Ichi tinalonjeza panopo sitipanga tichipanga nthawi yakuti ichi tapanga because akulepera boma yakuti even anene zimene ali ndi success stories. For example anapanga za AIP zinabwera ndi kusakhulupirira koma ina tusamaliza sabwino koma even then mwina ine sinaone documentary
uri kuti atume ino atimes atipangira documentary muone kuti anthu aziwe kuti ayepija yakhala successful anapanga imodzi mayona anapanga ngatayamba chabwino we need to fund the public media kuti anthu aziona ndithu kuti chinthu chinaenda bwino. So in short azilankhula nkhani izimene zalephereka azilankhule ichi sitinachite chatikanika zifukwa zakutsakuti ichi mwina nthawi mwina chifukwa cha covid ichi mwina chifukwa cha china chake mwina pamenepo anthu azi wakhululukira, but if they just keep quiet amati chete sausa nyama koma suyo George timalizire nkhani za covid akapaka ali vaccine cholinga choti onse amene afunika alandire vaccine alandire. That's where they must focus. Number 2, azima kwansundwe sanapeze chilungamo ndalamazo chabwino koma we want those thugs that did those crimes to them tiwafuna ngati Malawi apo B ndiye they will hear from Malawians because Malawians cannot accept half measures robust pota apa sandalama kwa bwana zimenezo sitivomera. Atos Alliance aziwe kuti promise ni ngongole munthu kalonjeza kuti mawa wanda nikupasa 20,000 ndio usakupasa wewe wajalira kuti ukhala 20 pini inosakupatsa mchipongwe. So there are 5 years ali ngongole yathu atipasi zimene anatolojeza including zimene akunena anthu they must address zimene akunena anthu. They promised the money, nobody forced them. Sitinakalembere ndife manifesto sitinauze ndife urakhale pamodzi ngati zinamalankhula ni wina koma ali limodzi. They want an answer. Amene anapanga violate dziko lino through Malawi Savings Bank, they must be accountable. I think it's the duty of this government to ensure that those that violated Malawians, kapena they committed crimes against Malawians through Malawi Savings Bank, they must be held accountable. Yes. asadikireze kuti tikambirana. Yes. Nthawi inadusa kale. Yes. Munthu ngasubweza ngongole the assets are called upon. Exactly. Ndikuti munthu amene mukuziwa kuti business yake ndi they should call on the assets. Yes. Or they should identify my assets and attach ngongoleyo kunena kuti my assets yosopano ali manja maboma because you was 10 billion. Chabwino zimvere muntolo uthenga wafika. Hot Current ndi program imene imabweresa feedback ndetapereka feedback ife diso kudikira kuti kodi mutankha zotani pa feedback imene. Nditokoze bambo Hafle Mvula chifukwa chokhala nafe program ya lero komanso bambo George Kasakula editor in chief kuno ku Times Group. Ndathokoza George kuchokera kwa ine Wanda Msisi ndikulipitirira ndikuonera ma program osatira pano pa TV komanso kumvera ma program osatira pa wireless yanu ya Times Radio. Mwakoma nonse, goodbye.